ke tlo bua ka molaetsa o batlang o le mokgutshwanyane haholo ha o telele. Sehlooho sa ona ke give God the first priority in your life. E fa Modimo sebaka sa pele bophelong ba hao. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ka dinako tse di ka nna ba ke ditjhelete tsa rona, ke maruo a rona, ke dintho tseo re di fihletse maphelong a rona tse leng bohlokwa maphelong a rona. Mara ka a tsona kaofela ho seng hona ka letshehare lena, ke lakatsa ho hopotsa hore di ntse di le teng fa Modimo sebaka sa pele. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko. E ka nna ba ke bana ba Modimo a hlonolofaditseng ka bona, e ka nna ba ke lenyalo le Modimo a hlonolofaditseng ka lona, le utlwang hore nthwena ke bohlokwa ho tsa dintho tsohle bophelong ba ka. Empa ke kopa letshehare lena o nne Modimo sebaka sa pele. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Dintho tseo tsohle di ke di tle ka morao, Modimo a ka nke sebaka sa pele bophelong ba hao. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Hallelujah. Ke kopa re ke phethe temane Mareneng a pele chapter 17 verse 10. Mareneng a pele chapter 17 verse 10. Ina re temane ke le ntse sa hlomina re ita. Bukenya Marena a pele. Kgaolo ke ya leshome le metso e supileng ka temana ya leshome. E ba le hatsena ha e fumanehile. Ibile utluha aya serta ha kana ka hore ya motse a bona ke mosadi wa mohlolohadi ya rwalang patsi a mitsa are a bontlisetse metsana ka mohope kinwe. Amen. Verse 11. Ha lata amokupa hape are Sete itatana ya mohobe ka letsoho la hao. 12. Mosadi are ka Jehova Modimo wa hao o phelang ha ke na le hae le senkgwa nto shwa. Verse 13. Elia are ho yena setshabi etsa ka moo o boletseng ka teng o mpe o etsetse nna senkgwanyana pele o ntlisetse tsona ka morao o etsetse wena le mona wa hao. Verse 15. Aya etsa ka polelo ya Elia. Elia le mosadi le ntlo ya hae ba ija ka matsatsi. Lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo. Tlala e ne etse setjhaba mona mo le thaka le fatshe. Lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo. Ho setse jwang mosadi ena ho thona setse ka phofunyana e nyenyana le olinyana e nyenyana. Phofu ena ona sa loketse ho ija ha mo fela yena le morahane ba ntwe itshwella hobane o sena le thole jwang. Pula e ne e misitse ho sena dimela tse hlahang pula e sale. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Elia o re ho yena mosadi mphebetse kene ha ntse a mo fametse hore o mphele senkgwanyana sa bohobe ke ije. O re ho yena ka Jehova Modimo ya utlwa a nnete ke ina le fela ya o fela ke ntse ke jela moraka ka di tlo itshella. Lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo. Ka mantswe a mang le ka hore a nnete phofu eo ke na le yona e ke ya tswa ho le ka mohlanka Modimo e se le ka nna fela le la palaka ke je ka ntlo tswa ho itshella nna le moraka. Elia o bua mantswe ana ho yena o re ke utlwa hantle se o se buang empa iya o etsetse nna pele mme ka morao moo o tla ja wena le morahao. Lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo. Ha ke tsebe na ke le bohlokwa ha ka le bophelong ba hao e kgolo ha ka le bophelong ba hao. Lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo. Mara ho mosadi enwa ntho ya bohlokwa ne le phofufane yona phofu ena e kananyana Modimo o batla sebaka phofung ena e kananyana. Lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo. Ha ke tsebe na ke le bohlokwa bophelong ba hao mara thuno e bohlokwa Modimo o batla sebaka hona moo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. O re etsetsa nna pele ha re lore tsa ka tsela ya ho leka ho lekana re ije. O re etsetsa nna pele. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ho mosadi ba yana ho ka nna wa fihla ha ke etsetsa yena pele ka nna ba itlo fella ho yena phofina. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Empa mosadi enwa a etsa phofu a ba o etsa senkgwa sa bohobe ya ba o neya mohlanka Modimo hore a je. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ya ba mohlanka Modimo bua mantswe ena ho yena a re phofu eo ha e sa
boko haholo ntho eo o utlwa ka ekare e bohlokwa haholo eo o utlwa ka ekare nthona ha e ka fella ke felletswe ke bophelo ha o ka neya modimo sebaka ka hara ntho eo o tla bona modimo a itlotisa ka hara yona lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo tshepo ya bophelo e be se le sibo ho mmenwa. This is why ha bua le mohlankela wa modimo o re re se re tla itshwella nna le moraka re tla ja ha mo yena fela re le itshwelle ba tshepo ya bophelo ha e sa le mara mohlankela wa modimo ho yena etsetsa nna pele hona mo mo utlwa ka ekare ke ntho e nyane ka ho fetisa hona mo mo tshepetseng teng hona mo mo ntse o shebile hona teng ha nna lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo ke rata ho bua mantswe ya kahle le tshehare lena hore fa modimo sebaka sa pele lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo ho se ka ba le letho le ka nkang sebaka se ka nkwang ke modimo pelong ya hao lebitso la Morena Jesu Kriste boko ha eba ho na le dintho tsohle tse ka bang bohlokwa tse ka reng ha o dinahana wa di bona ke lekgolo bophelong ba hao mara o mo di tsebise ka mehla yohle hore modimo o nka sebaka sa pele pelong ya hao lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo modimo ka le ha o sa tsebe o tseba tse o di lakatsa le ha o sa tsebe o tseba tse o di leng molemo ho wena le ha wena o sa tsebe lebitso la Morena Jesu Kriste boko jwale ha le ka re o setilo se ka pele setilo sa boqhubi o tseba ho isa hantle moo o hlokang ngwana pele lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo mara ha ke mo behile ka morao ke sa mo beha ka pele e le nna qobang bophelo ba ka ke ikisa hohle mo ke utlwa ka ekare ke kgona teng lebitso la Morena Jesu Kriste boko ke ikisa hohle mo ke utlwa ka ke lakatsa hona teng mme ka lebaka la bang ke tla ikisang ha o bobebe ho fihlela tse ding tsa dintho mara ha modimo a le setulong se ka pele o tseba ho kganna koloi ena ya bophelo a nkise hantle tse ke mo ke hlokang teng lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo bomme ba tsebang gauta ba tseba taba ena hore ba tsamaya gauta ba rekisa ba reka gauteng ba tla ba rekisa ha e mona le ha ba reka dintho ka ho gauteng mara gauta ba bona ba ntse ba khala ntse ba potla ba etele lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo this is why ba le bakganni bana ba ba isa hohle mo ba hlokang ke mo ba tla thola ditlhoko tsa bona lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo motho enwa le ha ka tsebana ke hlokang le ha ka tsebana ke batlang mara ho fihlela dintho tseo tsa di batlang ha o bobebe ha sena mokhudi ya ka mosamo lebitso la Morena Jesu Kriste boko ha modimo a sa ka sebaka sa pele maphelong a rona le dintho tseo re di hlokang ha re tsebe ho di fihlela ka borona hobane ha re tsebe ho ikisa ditlhomafatsong tsa rona mara modimo ke mokhudi wa maphelo a rona ho isa mo re hlokang teng lebitso la Morena Jesu Kriste boko haleluya ho se hona ho hohle o hopotsa hape ka go fe modimo sebaka sa pele lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo thata ya modimo bophelong ba hao ha e ke pele ho dintho tsohle ha e ke fetise dintho tsohle ka matla le ka borena le ka dintho tsohle bophelong ba hao lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo ho na le temana ke bona e ke ratang haholo ke marena a bobedi re ka e bala le yona lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo ha o ke a bone ke bana ke a borobedi mahlango Elisha aya le Shunem ho ba ho le mosadi wa mofumahadi teng a mo phehella ho ja bohobe e ne le ha ntse a feta le teng o ne a fapohela ha hae ho ja bohobe that's nice are ho monna wa hae bona ke a tseba hobane ena ya fapohelang ha rona ka mehla ke monna ya hanalelang wa modimo 10 are mo etsetse ka more e nyenyane hodima lerako re mmele malaokeng le tafole le setulo le lebone mme lore ha e ka ha rona o tla fapohela teng lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo hona re ka tsena sa mosadi wa Shunem se bana se telele lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo ba tla ka sona diteka motshonyana mosadi wa Shunem mohlankeno wa modimo Elisha yaba o tla tsamaya lekano wa hae Elisha o nang napoti ha bona e ra ha potile o tla mo tsa dijo a je yaba o tla tsamaya lekano wa hae a re ntate ke ba re ke lentse mohlankeno wa modimo ntlo ka hodima rona lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo e se ka bona re ho molekane wa hae modimo thato ya hae ha ile ka hodima dithato tsa rona lebitso la Morena Jesu Kriste boko haholo yaba o le ha di etse mohlankeno wa modimo ntlo ka hodima rona ka hodima ntlo ya rona hae ka hodima e re ha le teng
ebe re tla mo fa sebaka sa hore a robale lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo yaba mohlanke wa modimo o hloleha pele ke taba ena yaba a ba hlonolofatsa mosadi enwa ba ba le mora ona sena mora ona hloka mora lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo a bula a ba hlokahala hang ho thi yaba mosadi no wa shimeme a ya ho mohlanka modimo a re mohlanka modimo mora ya ne o modimo wa nnile yena o a kula o kutsi bile o hlokahetse bophelo ba e saleng mohlanke no modimo a khutla yaba o ratella mora yaba mora wa tsoba lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo ke batla hore hle ho se wa letsatsi la kajeno hoja mosadi wa shumeme a se a etsa sena se wa se ntseng ka o ne ya modimo sebaka ka ga ntlo ya hae ka o etsetsa modimo sebaka ka o dimo ntlo ya hae lebitso la Morena Jesu Kriste bo ha o no hlatsietse ya mofuta ona ya lefula ngwana hae ho no se na mo wa kallelang teng mara ka lebaka la bona etsetse modimo sebaka a tseba mo wa kallelang teng lebitso la Morena Jesu Kriste bo ha o ne ile sebaka ka o dimo ho wena ka o dimo ho ditakatso tsa hao ka o dimo ho dintho tsohle o tla tseba le ka nako ya tsietso rona ke ya bona hobane o ne ile sebaka ka o dimo dintho tsohle lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo fa modimo sebaka sa pele pelong ya hao mo fa sebaka sa pele let him take the first priority le ha o ratela o modimo wa ka nthusi ho go ke sebaka sa pele pelong ya hao lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo mosadi no wa shumeme lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo o na le ditlhoko tsa hae tsa nna di hloka ha o ntse bala ka tsona mona yona yo ya pele ya mona magona ntho yo ke rata ha ya tlhoko ya hae ya hloka mora ka a be ya tlhoko ya hae ka o di ntho tsohle ya o etsa mohlanka modimo lebitso la Morena Jesu Kriste bo a be ya tlheka o di ntho tsohle e le ho etsetsa modimo sebaka ba lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo ha ke sena tlhoko ya hao ya kgolo ke empa ke rata ho bolela ho ska ya ka pele ba ya modimo ka pele lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo ntho ya hore bana o e hloka ka o fetisisa o go e bele mo ga go modimo ke o hloka ho fisa ke hloka ntho lebitso la Morena Jesu Kriste bo ha o etsa modimo sebaka jwalo modimo tla o etsa sebaka jwalo go phela mona sebaka sa hore modimo ke o nea sebaka sa hore dintho tsohle o be ka pele le pela modimo tla ba jwalo o nea sebaka sa hore be ka pele dintho tsohle tsa hao lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo ntate mo go bue mantswe ya mang mona a re lefatshe lena ho alwa ke ntwa sa ka molwa ka bosiu le motshehare lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo le tsona dintwa tseo kaofela tsa bophelo tsa Satane ha re nne sebaka sa pele ha re nne hore di sebetse maphelong a rona mara re nne ya modimo sebaka sa pele re modimo di ntse di le teng ho nne ya sebaka sa pele modimo di ntse di le teng re ya kerekeng ho lo rapela modimo di ntse di teng di ntse go bua ka reng ka dula fatshe ka lla mara ke tla tswa ke dilo rapela dilo ha modimo lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo bona ha re ba dula fatshe ha lla ha re be ha o kopana le ditsietsi be re dula fatshe re alla re itlhaba ka mahlomola ka tsela hore ke shaba ditsietsi ke tsaya ditsietsi ke shaba sa mahlo lebitso la Morena Jesu Kriste bo ka mantswe a mang re mosadi no wa shumeme ha ka ba dumella bo bona ho mo beya fatshe esikala ha mana ha se a shile ha ka ba itumella ho lla bona le mantswe ke ya ratang mosadi no shumeme ha mana ha tata o hlokahala ha a jwetse molekane wa hae hore ntate ngwana o se a hlokaetse sa re siile motho a khane ya pere a palama pere ya tsama monna ha mo go tsona o ya kae ke ka ha o hantle ho thwa ha ba bela ga ntate ke khotso lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo ha o ne ile modimo sebaka sa pele tumelo ya hao ke tumelo tse ba go di etsa ke tumelo e tsebang hore le ntho tse sa itseng ka tumelo di lebitso la Morena Jesu Kriste bo mara ha o sa mona ya sebaka sa pele ho thata ho tumela ka sa mara ha o ne le sebaka sa pele wa tseba go tla etsa mosadi eno ha le jole ka mme le motho ba ka o kene diteng tsa hae motho ngwana o sa hlokaetse ntho ya pele mme ka etsa ke ho lla modimo o go ka be etsa itse ba mara ha ka nna tata ho hlokahala ha go le kana ha mmotsa hore o ya ka o tla ke kgotso ha o na tshola le ya raba o ya ho re ka ballelang teng re tsema mo thuso ya rona e hlaya teng ga tseba mo thakgole re tsetsa rona e hlaya teng mara ha re sa mona ya sebaka sa pele kana hana pele ka mahlale ya rona kana hana pele ka makgoni ya rona hore na re ka llela kae re ka fumana thuso ka mme mahlale ya makgoni ya rona ha ana thuso ya moshebelo ya na le thuso ya moshebelo ke modimo wa rona lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo modimo a re thuse pele ke reka modimo thato ya hae le modimo e tla pele ho dithatho tsa rona lebitso la Morena Jesu Kriste bo haholo seo wa se lakatsang se etsa le pele ho dithatho tsa rona
Hona le mantswe a mmina thoko e mong o bua mantswe ana. O re let your will be done against my will. Ka Sesotho hore thato ya hao ha e etswe kgahlano le thato ya ka. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ke reka Modimo ho fihlela dintho tse hlokwang ke Modimo dinako tse ding re lokela ho latela Modimo re reng tate. Ke tsena dithato tsa ka ke a di lakatsa ke batla ho fihlela 1 le 2 le 3. Empa Modimo wa ka thato ya hao ha e etswe pele ho thato ena ya hao. Haeba Modimo dithato tsena tsa ka tseo ke nang le tsona di lokela hore di felle hore ya Modimo e tle e etsahale. Let it be. Haebe jwang lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Haeba dintho tsena tse ke lakatsang ho di fihlela hore dintho tseo Modimo a di lakatsang ho di fihlela ka nao di etsahale hore ke tseka fihlela yane ke batlang ho di fihlela. Ha o be jwang lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ha o be jwang ha o fihlela thato ya Modimo kgotso ya rona ha e qolle ho etsahaleng ha thato ya Modimo e fetisa dintho tsohle. Thabo ya rona ha e qolle mo kgotso ya Modimo e etswa mo thato ya Modimo e etswa ka maphelo a rona ho fetisa dintho tsohle. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Hona le temaneng hape o ka e ngola fatshe fela ena lebitso la Morena Jesu Kriste le boko. Ke Numere chapter 24 verse 10 ya teng. Enwa o ka nna Numere chapter 24 verse 10. Yaba bahali ba Balaki. Yaba bohali ba Balaki. Ho tukela balala. A o pa matsoho a re ho balame. Ke o bitsitse hore o tle o rohake diratswana. Mme bona o di hlohonolofaditse ka makgetlo ana a mararo. lebitso la Morena Jesu Kriste le boko. Bona le ke hanyane mona. Balake o bitsitse balala. A balame ya tseba seo se bileng se etsahala. Ke kopa hle o mo rohakele setjhaba sa Israel. Setjhaba sa Israel setjhaba sa Modimo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko. Ebe hore ke kopa o mo rohakele ke chapter 24 ha e qala moo ba verse 1 ya teng. A mo rohakele setjhaba sena. Hobane le setjhaba sena ka mehla yohle ha se lwana se a hlola. Ha ba tsebe bona re se lwantsha ka hobane se hlola ka mehla hobane se na le sebeletsa Jehova. Ebe hore ke kopa o mo rohakele setjhaba sena. Balame a fihla ha a fihla ho tloha verse 1 ya teng mane. Ho na le hore a rohake setjhaba. Ya ba o hlohonolofatsa setjhaba. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ke kopa re bale verse 11 ya teng that. Verse 11. Tloha jwale. O ya haeno. Ke ne ke itse ke tla o hlompha ka dintho tse kgolo. Empa Jehova o sitisitse ho di nka. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Balake hore ho balane. Ha o no rohakile setjhaba sena. Ke ne ke itse ke tla o hlompha ka dintho tse kgolo. Ke ne ke tlo etsa dintho tse kgolo. Empa Jehova yena wa hao o sitisitse ho di nka. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko. Ho se hona ka poletsia le hle Modimo ha ke a o sitisa ho ka dintho tsa diabolosi. Le ha Balake a ka ntlo ya hae e tletse silivera la gauta. Nka sitwa ho tlola taelo ya Jehova ka ho etsa botle le ha e le mobe ke ikalla. Seo Jehova a tla mpolella sona ke sona seo ke tla se phetha. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko. Monna ba bala no hlola pele ya ka tsela. O re le ha ka mphantle ya hae tletse silivera la gauta. Hopola hore Balake ke morena o na le ditshebetso o na le ho le matla ohle lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Empa Balame hore le ha ka mphantle ya hae tletse silivera la gauta. Ampha dintho tsohle. Ke sitwa ho tlola molao wa Jehova. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Let's hear le lahle. A hore ke sitwa ho tlola molao wa Jehova. Ke kopa o iwe hore ke sitwa ho tlola molao wa Jehova. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. A tlo sitwa ho tlola molao wa Jehova. A ko mo nese sebaka sa pele. Ha o mo neile sebaka sa pele, o tla sitwa ho tlola molao wa Jehova. Le ha Satan a sa lebile tsohle, mara o tla sitwa. Ha le baka la ba mo neile sebaka sa pele. Mo nese sebaka sa pele o tla sitwa ho tlola molao wa Jehova. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Monna enwa o tla hanela hore na Balake a ka mo fa mabuo a mangata hakae. A ka mo fa dintho tse kgolo hakae. Empa hore dintho tse le hakae nne ya tsena di le kgolo hakae. Empa ke sitwa ho tlola molao wa Jehova. Morena Jesu Kriste a boko haholo. Let's hear le nahle. Ke a tjho hape ke re hle. A ko sitwa ho tlola molao wa Jehova.
ho sa tsotelle maruo, ho sa tsotelle dintho tsa molemo, a ko sito ho tlola molao wa Jehova, a ko bone sebaka sa pele pelong ya hao. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Mone sebaka sa pele bophelong ba hao. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Ke rata ho bua mantswe ana, sentse ke batla ke le shetse qetellong. Bana ba sentse ba shwa, lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa. Bana ba loketse ko tlola ha o fela, ba lokela ho mme ba itshelle ka morao ho moo. Mara ka lebaka la ho neha Modimo sebaka sa pele, Modimo a ba etsa sebaka sa ho phela. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. A mang a maemo ao le malapa a rona a kopana le ona, a mang a maemo ao re kopana le ona, ha re beile Modimo sebaka sa pele, re tla sitwa hore re boele ka hare ho ona, empa Modimo o tla re phedisa ka hare ho ona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Tala ena e le taba e kgolo e wetseng lefatshe. Mosadi ena haholo o sena le thola a ka di fetang. Mosadi ena haholo o se ntse o fedile. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Ona a sa ntse a itshwetla ena le mora hae. Mara ka lebaka la ho neha Modimo sebaka sa pele, ka lebaka la ntho e nyane ya neng a na le yona, ya ba hore ke tla e neha Jehova pele, nna nka e sebedisa. Ya ba Modimo ha o ena ntho ya hae, ya ba ba ya phela. Modimo a ba provide ka dijo. Lefatshe le ne le tlokotsing, batho ba shwa letsatsi ka leng ke ho hlokahala ha dijo, batho ba bolawa ke tlala. Mara Modimo a thusa lelapa lena la phela. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Ho neha Modimo sebaka sa pele ho thusa ho le ka hara diwa, le ka hara ditsietsi tse ammeng lefatshe lohle. Ebe ya tshepile Modimo ya neile Modimo sebaka sa pele. O ntse a bina sephela sena se re ke phela ka boiketlo bakeng sa Morena. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Nako tse ding ha re phela ka boiketlo bakeng sa Morena, ha o utlwisisehe, because ka nako tse ding re le ka hare ho maemo ao netisane motho e mong le mong a llang ka ona. Mara ka lebaka la ho neha Modimo sebaka sa pele, ha re phela ka boiketlo bakeng sa Morena. O ka phela ka boiketlo bakeng sa Morena ha o ka ba neha sebaka sa pele. Ke rata ya Modimo, ke a tseba hle, e ka nna ba o rata Modimo, e ka nna ba o dumetse Modimo, e ka nna ba wa mo sebeletsa. Mara hle ke tshepe lena, a ko mo neha sebaka sa pele. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa bakeng sa Morena. Le ha re ditsietsi tsa mefuta ntate mo bina sepela se ke se ratang hangata hore ba itshepelang Jehova ba ka hla ba dula ka kgotso le hara ditsietsi tsa mefuta. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Mo nehe sebaka sa pele hle, o tlo phele ka boiketlo bakeng sa Morena. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Ntho e nngwe le nngwe le nngwe bophelong bona eo o e nehang attention kapa eo o e nehang tsepamiso ya hao, matla a hao le bokgoni ba hao, ntho eo o na le bokgoni ba ho watlela ho fetisa dintho tse ngata. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Ke batla ho tseba hore na hakakang ha ka ba neha Modimo tsepamiso le dintho tsohle ho nahana ha rona ra mo a di neha Modimo wa rona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Ra mo dumella ho nke sebaka sa pele, e o tla re atlehela hakakang Modimo wa rona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Ebe o tla sutisa dithaba tse kae tse neng o lokela ho hloka pela rona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Ebe o tla re fa matla le bokgoni le bohlale ba o fa mafika a makae a o neng ka setwalwana. O tla kgona hakaka hore moo re neng re lokela hore maphelo a rona a thibelwe a lebalwe, mara ka lebaka la ho mo neha sebaka sa pele a re lwanela. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Mo nehe sebaka sa pele a tle a o lwanele. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. Haeba ke neha thuto kapa motho a balang a fokasa dithuto tsa ka etsang ka matla, ke na le bokgoni ba ho hangata ho fana le thuto eo e tlang ngateleng. Haeba ke neha dijalo tsa ka bokgoni ya hore ke di nosetse, ke di etse ntho tsohle, hangata ho